Da ni yma, y tu allan I dŷ ym Mhen y Bont ar Ogwr, ac oddi mewn mae yna grŵp o bobl yn dysgu ac yn gloywi Cymraeg. Mae'r halen y ddeiar yn croesawu'r holl bobl yma bob nos Iau i'w thŷ mwyn gwneud hynny. Felly dewch I mewn efo fi I roi surprise I fi. Helo, sut ydych chi heno? O, sut ydych chi, Dew, diolch. Olivia! Olivia, diolch. Olivia Obeid? Dwi'n gwybod ydych chi ddim yn hoffi camerâu, ond chi yn berson arbennig iawn, a chi'n halen y ddeiar. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr, ond ydych chi'n siarad am y person cywir? Olivia, chi? Ie, Olivia, dwi. Olivia, chi di halen y ddeiar, a mae chi flodau hefyd, a chysan gen I. Chi'n superwoman, dwi'n credu. Dwi wedi dall... Ti'n gwybod beth sy'n gynnau I fan hyn? Beth sy'n digwydd? A'ch hanes chi, Olivia, Lwch faint o hanes yna I amdano chi. Mae hwn I gyd amdano chi a'r pethau chi wedi wneud ac yn dal I wneud, ac felly dyna pam chi'n halen y ddeiar. Dweud wrthai pam nes ti enwebu Olivia? Mewn nifer y ffyrdd mae Olivia'n ateb mwy na gofynion uchel y wobr hon. Mae bobl yn cael anrhydedd am rhywbeth maen nhw'n gwneud, rhywbeth rhagorol maen nhw wedi cyflawni, ond fe fyddai Olivia'n dweud mae I gwobr hi yw beth mae'n gwneud I bobl eraill. A dyw erioed wedi cael unrhyw cydnabyddiaeth am beth mae wedi gwneud, beth mae'n dal I wneud. Mae Olivia yn un mewn miliwn. Mae hi'n helpu fi dysgu Gymraeg ac dwi'n wedi dysgu Gymraeg ers 5 flwyddyn nawr achos mae Olivia ac dwi'n dwlu dysgu Gymraeg. Maen nhw'n grŵp arbennig o dda, maen nhw'n siarad Cymraeg ac pob nos Iau hefyd, ni'n canu emynau, ni'n hoff iawn o ganu. Ac hefyd, maen nhw wedi bod yn cystadlu, wnaethon nhw'r llyfaru yn yr Wyl Gerdant llynedd ym Mhorth Cawl, a chwarae teg, wnaethon nhw ennill wobr fyna. Ro'n i'n swil iawn I ganu o blaen o bobl, ond achos dwi'n dod ar ti Olivia, wel, es I ar Eisteddfod gyda confidence yn fi. Mae ddim yn licio bobl yn cael I bychanu I gwawdio. Bydd hi'n amddiffyn rhywun yn ffyrnig ac mae yna I fi bob amser. Dwi'n meddwl ei bod hi'n berson arbennig iawn. Mae hi wedi helpu fi ac mae hi wedi helpu llawer o bobl yn yr ardal. Mae hi'n garedig iawn ac yn ddwy a mae hi'n bob amser yn barod I helpu pawb. Mae hi'n halen o dde achos mae hi'n yno bob amser I ni. Mae hi'n bendant halen y ddeiar. Dwi'n mewn sioc, ond diolch yn fawr I pawb.